se tasi o faipule o le HRPP e uiga i le anavatau lea, le auala papa mai, mai Upolu i Salafai. Sa ou fesili i ai, ua au sau faanofo i Tiavea. E i ai le auala papa la i Tiavea ua i ai tagata feoti ai. Ua i ai tagata, ua i ai taavale ua maliliu, ua lavevea ai. Ou fesili atu lea i le uso a faipule lea, faapefea ona outou omai e fai le auala papa e alu atu i Upolu i Savaii, a o le auala papa i Tiavea e le i faia. Sa ou fesili i matai o le nuu, fai mai ua uma ona faafesootai le Palemia ma le Minisita o Galuega le a omai fai. Le, le, mea lea ua ala ai ona ou faafesili atu, pe faafefea ona tatou o e fau le auala papa mai Upolu i Savaii, a o le auala papa i Tiavea na o le 10 mita e le i mafai ona fai. Lua, lau Afioga, sa ou fesili i le faamoemoe lava lea i le faipule, faafefea ona faatupe? Tali a le faipule lau Afioga, e faatupe e Saina. Le a le umi e fai ai? 25 i le 35 tausaga. Fai atu e i ai se isi o outou e guarantee e soifua i le taimi lea? O ai e tovea pe a le uma? E le i soifua mai fanau a matou fanau latou te faatinoina le mea lea. Fai mai lea o le saunoaga a le faipule ia te au, lau Afioga i le Sea, leai, o lo o i ai le faamoemoe pe a tulai mai ae taunuu le faamoemoe, a le totogia i tupe, e totogi i fanua. O le ala lea ua feteenai ai lou. Papa tele. Nei ala lau papa. Ea, e le paleni. A, mai le au soe. Tatou te feoti koe mai tatou fanau, koe mai fanau fanau. E o fanau fai atu foi, 200, 300 tausaga ka le kan le le e kan mo me le. Ai tatou te fai atu, e le mafai ona tatou faia. Aisea? E le mafai ona tatou faatinoa e leai ni tatou tupe e fia. E fua le mea tatou te launiga mai i le mea la e tatou te le tupe maua a le atunuu. Afai e 1.3 piliona le tatou tupe maua i le tausaga, e le mafai la ona tatou loan i luga atu. A, faafefea la ona tatou o e fai mai tatou te o se, se, e le mafai, e le valea foi le atunuu. Se vagana le mea ua fesuiai ma tatou fanua ma fesuiai ma Samoa. Lona uiga la, lea la tatou faamasegaga la le polokiki lea le talanoa mai ia, tulou ia, ia le HRPP. O lea la ua outou talanoa sao mai le polokiki e ave uma ai fanua o Samoa ma land a Samoa. A, ua outou talanoa i le polokiki e agai le 50 piliona agai le 100 piliona.